Pennod 17. A llefarodd yr Arglwydd wrth Moses gan ddywedyd, Llefara wrth Aaron ac wrth ei feibion ac wrth holl feibion Israel, a dywed wrthynt, Dyma y peth a orchmynnodd yr Arglwydd, gan ddywedyd, Pob un o dŷ Israel a laddo ych, neu oen, neu afr, o fewn y gwersyll, neu a laddo allan o'r gwersyll, ac heb ei ddwyn i ddrws pabell y cyfarfod i offrymu offrwm i'r Arglwydd o flaen tabernacl yr Arglwydd, gwaed a fwrir yn erbyn y gŵr hwnnw, gwaed a dywalltodd efe, a thorir y gŵr hwnnw ymaith o blith ei bobl. Oherwydd yr hwn beth, dyged meibion Israel eu haberthau, y rhai y maent yn eu haberthu ar wyneb y maes, ie, dygant hwynt i'r Arglwydd, i ddrws pabell y cyfarfod, at yr offeiriad, ac aberthant hwy yn aberthau hedd i'r Arglwydd. A thaenelled yr offeiriad y gwaed ar allor yr Arglwydd wrth ddrws pabell y cyfarfod, a llosged y gwêr yn arogl peraidd i'r Arglwydd. Ac nac aberthant eu haberthau mwy i gythreuliaid, y rhai y buant yn puteinio ar eu hôl. Deddf dragwyddol fydd hyn iddynt, trwy eu cenedlaethau. Dywed gan hynny wrthynt, Pwy bynnag o dŷ Israel ac o'r dieithriaid a ymdeithio yn eich mysg, a offrymo, boeth offrwm, neu aberth, ac nis dwg ef i ddrws pabell y cyfarfod, i'w offrymu i'r Arglwydd, torrir ymaith y gŵr hwnnw o blith ei bobl. A phwy bynnag o dŷ Israel ac o'r dieithriaid a ymdeithio yn eich mysg, a fwytao ddim gwaed, myfi a osodaf fy wyneb yn erbyn yr enaid a fwytao waed, a thorraf ef ymaith o fysg ei bobl. Oherwydd einioes y cnawd sydd yn y gwaed, a mi a'i rhoddais i chwi ar yr allor, i wneuthur cymod dros eich eneidiau, oherwydd y gwaed hwn a wna gymod dros yr enaid. Am hynny y dywedais wrth feibion Israel, Na fwytaed un enaid ohonoch waed, a'r dieithr a ymdeithio yn eich mysg, na fwytaed waed. A phwy bynnag o feibion Israel neu o'r dieithriaid a ymdeithio yn eu mysg, a helio helfa o fwystfil, neu o aderyn a fwytaer, tywallted ymaith ei waed ef, a chuddied ef â llwch. Oherwydd einioes pob cnawd yw ei waed, yn lle ei einioes ef y mae. Am hynny y dywedais wrth feibion Israel, Na fwytewch waed un cnawd, oherwydd einioes pob cnawd yw ei waed. Pwy bynnag a'i bwytao, a dorrir ymaith. A phob dyn ar a fwytao'r peth a fu farw ohono ei hun, neu ysglyfaeth, pa un bynnag a'i priodor, a'i dieithr ddyn, golched ei ddillad, ac ymolched mewn dwfr, a bydded aflan hyd yr hwyr, yna glân fydd. Ond os efe nis gylch hwynt, ac ni ylch ei gnawd, yna y dwg efe ei anwiredd. Pennod 18. A llefarodd yr Arglwydd wrth Moses, gan ddywedyd, Llefara wrth feibion Israel, a dywed wrthynt, Myfi yw yr Arglwydd eich Duw. Na wnewch yn ôl gweithredoedd gwlad yr Aifft, yr hon y trigasoch ynddi, ac na wnewch yn ôl gweithredoedd gwlad Canaan, yr hon yr ydwyf yn eich dwyn chwi iddi, ac na rodiwch yn eu deddfau hwynt. Fy marnedigaethau i a wnewch, a'm deddfau a gedwch, i rodio ynddynt, myfi yw yr Arglwydd eich Duw. Ie, cedwch fy neddfau a'm barnedigaethau, a'r dyn a'i cadwo a fydd byw ynddynt, myfi yw yr Arglwydd. Na nesaed neb at gyfnesaf ei gnawd i ddinoethi ei noethni, myfi yw yr Arglwydd. Noethni dy dad neu noethni dy fam, na ddinoetha, dy fam yw hi, na ddinoetha ei noethni. Na ddinoethna noethni gwraig dy dad, noethni dy dad yw. Noethni dy chwaer, merch dy dad neu ferch dy fam, yr hon a anwyd gartref neu a anwyd allan, na ddinoetha ei noethni hwynt. Noethni merch dy fab neu ferch dy ferch, na ddinoetha ei noethni hwynt, canys dy noethni di ydyw. Noethni merch gwraig dy dad, plentyn dy dad, dy chwaer dithau yw hi, na ddinoetha ei noethni hi. Na ddinoethna noethni chwaer dy dad, Cyfnesaf dy dad yw hi. Na ddinoetha noethni chwaer dy fam, canys cyfnesaf dy fam yw hi. Na noetha noethni brawd dy dad, sef na nesa at ei wraig ef, dy fodryb yw hi. Na noetha noethni dy waedd, gwraig dy fab yw hi, na noetha ei noethni hi. Na ddinoethna noethni gwraig dy frawd, noethni dy frawd yw. Na noetha noethni gwraig a'i merch, na chymer ferch ei mab hi, neu ferch ei merch hi, i noethi ei noethni hi. Ei chyfnesaf hi yw y rhai hyn, ysgelerder yw hyn. Hefyd na chymer wraig ynghyd â'i chwaer, i'w chystuddio hi, gan noethi noethni honno gyda'r llall yn ei byw hi. Ac na nesâ at wraig yn neillduaeth ei haflendid, i noethi ei noethni hi. Ac na chyd orwedd gyda gwraig dy gymydog, i fod yn aflan o'i phlegid. Ac na ddod o'th had i fyned trwy dân i Moloch, ac na haloga enw dy Dduw. Myfi yw yr Arglwydd. Ac na orwedd gyda gwryw fel gorwedd gyda benyw. Ffieidd-dra yw hynny. Ac na chyd orwedd gydag un anifail, i fod yn aflan gydag ef. Ac na safed gwraig o flaen un anifail i orwedd dano. Cymysgedd yw hynny. Nac ymhalogwch yn yr un o'r pethau hyn. Canys yn y rhai hyn oll yr halogwyd y cenhedloedd yr ydwyf yn eu gyrru allan o'ch blaen chwi. A'r wlad a halogwyd, am hynny yr ydwyf yn ymweled â'i hanwiredd yn ei herbyn, fel y chwydo'r wlad ei thrigolion. Ond cedwch chwi fy neddfau a'm barnedigaethau i, ac na wnewch ddim o'r holl ffiaidd bethau hyn, na'r priodor, na'r dieithr ddyn sydd yn ymdaith yn eich mysg. Oherwydd yr holl ffiaidd bethau hyn a wnaeth gwŷr y wlad, y rhai a fu o'ch blaen, a'r wlad a halogwyd. Fel na chwydo'r wlad chwithau, pan halogoch chi, megis y chwydodd hi y genedl o'ch blaen. Canys pwy bynnag a wnêl ddim o'r holl ffiaidd bethau hyn, torrir ymaith yr eneidiau a'i gwnelo o blith eu pobl. Am hynny cedwch fy neddf fi, heb wneuthur yr un o'r deddfau ffiaidd a wnaed o'ch blaen chwi, ac nac ymhalogwch ynddynt. Myfi yw yr Arglwydd eich Duw chwi. Pennod 19. A llefarodd yr Arglwydd wrth Moses, gan ddywedyd, Llefara wrth holl gynulleidfa meibion Israel, a dywed wrthynt, Byddwch sanctaidd, canys sanctaidd ydw i fi, yr Arglwydd eich Duw chwi. Ofnwch bob un ei fam a'i dad, a chedwch fy Sabothau. Yr Arglwydd eich Duw ydw i fi. Na throwch at eilunod, ac na wnewch i chwi dduwiau tawdd. Yr Arglwydd eich Duw ydw i fi. A phan aberthoch hedd aberth i'r Arglwydd, yn ôl eich ewyllys eich hun yr aberthwch hynny. Ar y dydd yr offrymoch a thrannoeth y bwyteir ef, a llosger yn tân yr hyn a weddillir hyd y trydydd dydd. Ond os gan fwyta y bwyteir ef o fewn y trydydd dydd, ffiaidd fydd ef e, ni bydd gymeradwy. A'r hwn a'i bwytao a ddwg ei anwiredd am iddo halogi cysegredig beth yr Arglwydd, a'r enaid hwnnw a dorrir ymaith o blith ei bobl. A phan gynaeafoch gynhaeaf eich tir, na feda yn llwyr gonglau dy faes, ac na chynnull loffion dy gynhaeaf. Na loffa hefyd dy winllan, ac na chynnull rawn gweddill dy winllan. Gad hwynt i'r tlawd ac i'r dieithr, yr Arglwydd eich Duw chwi ydw i fi. Na ladratewch, ac na ddywedwch gelwydd, ac na thywyllwch bob un ei gymydog. Ac na thyngwch i'm henw i yn anudon, ac na haloga enw dy Dduw, yr Arglwydd ydw i fi. Na cham atal oddi wrth dy gymydog, ac nac ysbeilia ef, na thriged cyflog y gweithiwr gyda thi hyd y bore. Na felltigar byddar, ac na ddod dramgwydd o flaen y dall, ond ofna dy Dduw, yr Arglwydd ydw i fi. Na wnewch gam mewn barn, na dderbyn wyneb y tlawd, ac na pharcha wyneb y cadarn. Barna dy gymydog mewn cyfiawnder. Ac na rodia yn athrodwr ymysg dy bobl, na saf yn erbyn gwaed dy gymydog, yr Arglwydd ydw i fi. Na chasâ dy frawd yn dy galon, gan geryddu, cerydda dy gymydog, ac na ddioddef bechod ynddo. Na ddiala, ac na chadw lid i feibion dy bobl, ond car dy gymydog megis ti dy hun, yr Arglwydd ydw i fi. Cedwch fy neddfau, na a dith anifeiliaid gydio o amryw rywogaeth, ac na hya dy faes ac amryw had, ac nac aed amdanat ddilledyn cymysg o lin a gwlân. A phan fyddo i ŵr a wnelo â benyw, a hithau yn forwyn gaeth wedi ei dyweddio i ŵr, ac heb ei rhyddhau ddim, neu heb roddi rhyddid iddi, bydded iddynt gyrfa, ac na ladder hwynt am nad oedd hi rydd. A dyged efe yn aberth dros ei gamwedd i'r Arglwydd i ddrws pabell y cyfarfod, hwrdd dros gamwedd. A gwnaed i'r offeiriad gymod drosto a'r hwrdd dros gamwedd, ger bron yr Arglwydd, am ei bechod a bechodd efe, a maddeuir iddo am ei bechod a wnaeth efe. A phan ddeloch i'r tir, a phlannu ohonoch bob pren ymborth, cyfrifwch yn ddienwaededig ei ffrwyth ef. Tair blynedd y bydd efe megis dienwaededig i chwi, na fwytaer ohono. A'r bedwaredd flwyddyn y bydd ei holl ffrwyth yn sanctaidd i foliannu yr Arglwydd ag ef. A'r bumed flwyddyn y bwytewch ei ffrwyth, fel ychwanego efe ei gnwd i chwi. Myfi yw yr Arglwydd eich Duw. Na fwytewch ddim ynghyd â'i waed, nac arferwch na swynion na choel ar fridiau. Na thalgrynwch odre eich pen, ac na thor gyrraedd dy farf, ac na wnewch doriadau yn eich cnawd am un marw, ac na roddwch brint nod arnoch. Yr Arglwydd ydw i fi. Na haloga dy ferch gan beri iddi buteinio, rhag puteinio'r tir a llenwi'r wlad o ysgelerder. Cedwch fy Sabothau, a pherchwch fy nghysegr, yr Arglwydd ydw i fi. Nac ewch ar ôl dewiniaid, ac nac ymofynnwch ar brudwyr i ymhalogi o'u plegid, yr Arglwydd eich Duw ydw i fi. Cyfod ger bron pen wini, a pharcha wyneb henuriad, ac ofna dy Dduw, yr Arglwydd ydw i fi. A phan ymdeithio dieithr ddyn ynghyd â thi yn eich gwlad, na flinwch ef. Bydded y dieithr i chwi, yr hwn a ymdeithio yn eich plith, fel yr un a hanfo ohonoch, a châr ef fel ti dy hun, oherwydd dieithriaid fuoch yng ngwlad yr Aifft, yr Arglwydd eich Duw ydw i fi. Na wnewch gam ar farn, ar lathen, ar bwys, nac ar fesur. Bydded i chwi gloriannau cyfiawn, gerrig cyfiawn, effa gyfiawn, a hin gyfiawn. Yr Arglwydd eich Duw ydw i fi, yr hwn a'ch dygais chwi allan o dir yr Aifft. Cedwch chwithau fy holl ddeddfau a'm holl farnedigaethau, a gwnewch hwynt. Yr Arglwydd ydw i fi. Pennod 20. A llefarodd yr Arglwydd wrth Moses gan ddywedyd, Dywed hefyd wrth feibion Israel, pob un o feibion Israel neu o'r dieithr a ymdeithio yn Israel, yr hwn a roddo o'i had i Moloch, a leddir yn farw. Pobl y tir a'i llabuddiant ef â cherrig. A mi osodaf fy wyneb yn erbyn y dyn hwnnw, ac a'i torraf o fysg ei bobl. Am iddo roddi o'i had i Moloch, i aflanhau fy nghysegr, ac i halogi fy enw sanctaidd. Ac os pobl y wlad gan guddio a guddiant eu llygaid oddi wrth y dyn hwnnw, pan roddo efe ei had i Moloch, ac nis lladdant ef, yna y gosodaf fy wyneb yn erbyn y dyn hwnnw, ac yn erbyn ei dylwyth, a thorraf ymaith ef, a phawb a ddilynant ei buteindra ef, gan buteinio yn ôl Moloch o fysg ei pobl. A'r dyn, a dro ar ôl dewiniaid a brudwyr i buteinio ar eu hôl hwynt, gosodaf fy wyneb yn erbyn y dyn hwnnw hefyd, a thorraf ef ymaith o fysg ei bobl. Ymsancteiddiwch gan hynny, a byddwch sanctaidd, Canys myfi yw yr Arglwydd eich Duw chwi. Cedwch hefyd fy neddfau a gwnewch hwynt. Myfi yw yr Arglwydd eich sancteiddydd. Os bydd neb a felltigo ei dad neu ei fam, lladder ef yn farw. Ei dad neu ei fam a felltigodd ef e, ei waed fydd arno ei hun. A'r gŵr a odinebo gyda gwraig gŵr arall, sef yr hwn a odinebo gyda gwraig ei gymydog, lladder yn farw y godinebwr a'r odinebwraig. A'r gŵr a orweddo gyda gwraig ei dad, a noethodd noethni ei dad, lladder yn feirw hwynt ill dau, eu gwaed fydd arnynt eu hunain. Am y gŵr a orweddo ynghyd â'i waedd, lladder yn feirw hwynt ill dau, cymysgedd a wnaethant, eu gwaed fydd arnynt eu hunain. A'r gŵr a orweddo gyda gŵr, fel gorwedd gyda gwraig, ffieidd-dra a wnaethant ill dau, Lladder hwynt yn feirw, eu gwaed fydd arnynt eu hunain. Y gŵr a gymero wraig a'i mam, ysgelerder yw hynny, llosgant ef a hwythau yn tân, ac na fydded ysgelerder yn eich mysg. A lladder yn farw y gŵr a ymgydio ag anifail, lladdant hefyd yr anifail. A'r wraig a êl at un anifail i orwedd dano, lladd di y wraig a'r anifail hefyd. Lladder hwynt yn feirw, eu gwaed fydd arnynt eu hunain. A'r gŵr a gymero ei chwaer, merch ei dad neu ferch ei fam, ac a welo ei noethni hi, ac y gwelo hithau ei noethni yntau, gwaradwydd yw hynny. Torrer hwythau ymaith yng ngolwg meibion eu pobl. Noethni ei chwaer a noethodd ef e, efe a ddwg ei anwiredd. A'r gŵr a orweddo gyda gwraig glaf o'i misglwyf, ac a noethno ei noethni hi, ei diferlif hi a ddatguddiodd ef e, a hithau a ddatguddiodd ddiferlif ei gwaed ei hun. Am hynny torrer hwynt ill dau o fysg eu pobl. Ac na noetha noethni chwaer dy fam neu chwaer dy dad, oherwydd ei gyfnesaf ei hun y mae'n ei noethi, dygant ei hanwiredd. A'r gŵr a orweddo gyda gwraig ei ewythr frawd ei dad, a noetha noethni ei ewythr, eu pechod a ddygant, byddant feirw yn ddi-blant. A'r gŵr a gymero wraig ei frawd, peth aflan yw hynny, Efe a noethodd noethni ei frawd, di-blant fyddant. Am hynny, cedwch fy holl ddeddfau, a'm holl farnedigaethau, a gwnewch hwynt, fel na chwydo'r wlad chwi, yr hon yr ydwyf yn eich dwyn iddi i breswylio ynddi. Ac na rodiwch yn neddfau'r genedl yr ydwyf yn ei bwrw allan o'ch blaen chwi, oherwydd yr holl bethau hyn a wnaethant, am hynny y ffieiddiais hwynt. Ac wrthych y dywedais, Chwi a etifeddwch eu tir hwynt, mi a'i rhoddaf i chwi i'w feddiannu, gwlad yn llifeirio o laeth a mêl. Myfi yw yr Arglwydd eich Duw chwi, yr hwn a'ch neilltuais chwi oddi wrth bobloedd eraill. Rhoddwch chwithau wahaniaeth rhwng yr anifail glân a'r aflan, a rhwng yr aderyn aflan a'r glân, ac na wnewch eich eneidiau yn ffiaidd oherwydd anifail, neu oherwydd aderyn, neu oherwydd dim oll a ymlusgo ar y ddaear, yr hwn a neillduais i chwi i'w gyfrif yn aflan. Byddwch chwithau sanctaidd i mi, oherwydd myfi yr Arglwydd ydwyf sanctaidd, ac a'ch neilltuais chwi oddi wrth bobloedd eraill, i fod yn eiddo fi. Gŵr neu wraig a fo ganddynt ysbryd dewiniaeth, neu fryd, hwy a leddir yn farw, a cherrig y llabuddiant hwynt, eu gwaed fydd arnynt eu hunain.